ty tanàna tsisy fagnavagna atsika iaraky iady iady coronavirus tsika name ayany aritiny mandripakondo tany jiaby erantany tomagné anjatiny arivnima aretiny tsy tamaso makive no fahignana tsisy matrangy komba olo mijorony lava vilomigny isan'andravaky anao tanignesa temperatura agnabo mikoakoaka sady malazo fahignana tsy azoazo apamasepotro dokutera tenga no bisi chazo wazo anya tonga pitabo alumi suru katu zai mitabo lo pitabo vong nangela no atanandwe ikara melungano yeah so simple so simple c'est dangereux. Fatsika miada miratsy tamasy fa raty tsy angano ko olona ripadripany fanalevigna antanandafo fa maro anao ko fa epaka fakajo monomonegna fitokona tragno magnaraka fepetra jabo zay nambara fa maomba anao zakamo ke manasa tagnana amy savogno fa tiana tsokoregna maso ndrakoro tsy mivorovory mba tsy fatotorony io tsy mifidy fanao kaza mitorogno too simple.